Paralok, hangne nga kwah ban pyntip cha phi ba ka don ka jaka ai jingsumar hangne ha ka chnong Umkiang kaba don ha East Jaintia Hills District. Ka jingsumar ya ki chibun ki jingpang, bad haduh 41 tylli ki report lah ban check. Bad to ngin sngap ya ka jingkren jong i Bah Paul Mukhim, i ban pynshai ya phi. Khublei ma Gaspar wa wan phi ni. Kani toh ka office jong ka Autos Uniscience Private Limited. I ni dei le chibun ki product ki dawai kiwa dai ni. Wi toh wi kjut chibun jait ki kjut. Waroh ki jait kjut wa i dawai ni. Tæ da bun leh kiwa chait hani hapoh Umkiang. Tæ kitai ki machine wa leh i, katai toh ka nervous system kawa pynchait i thied i ching. Tæ katai wan sa kawi ka detoxing full body. Tæ ha kani 20 tarik yong uni u bnai March, lada em kinu kinu kiwa kwah wan check up, doctor wan na Guwahati, tæ toh Doctor Shyam Bora. Tæ ye phi wan check up heini, full body check up, haduh 41 tylli ki report ye ko pynmih. Tæ ki dawai leh biang waroh, tæ lada em kiwa kwah wan, tæ sngewbha wan ha kani ka tarik, 20 tarik. Kamnu sñiaw mo chong heini? Sñiaw wer wer ki jat nang stang da kjut ba, dong kjut ba. Tæ kamnu sñiaw kam treikam ko? Biang. Tæ paralok, kani toh ka luti ki wow lai chi tei thaw e jingsumar. Kani ka thaw e jingsumar em ka hani ha jan camp BSF. Tæ sñiawbha pait ya kani ka luti, yow tip phi ya ki thaw. Lada kwah phi u lai e check up, tæ yow tip phi ya kani ka luti. Tæ paralok, manda poi phi ha kani ka jingkieng kawa em hajan camp BSF, dutai u yung wa hajrong armala toh heini thaw check up ngi. Tæ paralok, sñiawbha phone ya kini ki number kiwa da boi, yow yoh phi ya ka jingche. Khublei chibun.